Na nomber di Na nomber di directiva di AMAC, Presidente di AMAC, Minister Van Eindhoorn, nos ke yama Unitur bon bini. Un bon bini special na nos miembronan di prensa y tambe na nos branding partnersnan. Na prome lugá di parti di AMAC un felis aña pa un y tur. Un felis Tumba binti 26. Pa nos ta mas ku un honor pa awe nochi nos t'ei pa duna hopi hopi informashon na komunidat di Kòrsou i sera komunidat di Kòrsou konosí ku nos branding partnernan pa Tumba 2026. Bisando esaki, mi kier a pidi bosan atencion, manera ta costumber, AMAC tin su himno y nos ke boso atencion pa e parti aki. Tremendo. Tremendo sigur e himno di Amak Kadumbia ku nos skuch'ele di nobo. Nos mester gradisí nos gran amigo músiko Gregory Colina i tambe tur e otro músikonan i intérpretenan ku a duna nan kontribushon pa esaki. Seguidamente mi kier a yama dilanti presidente di AMAC, señor Manfred Feco Gomez, pa naturalmente hiba algun palabra na inicio di e conferencia di prensa aki. Bon nochi, bon nochi na tur presente, especialmente nos Minister di Cultura, na tur nos branding partnersnan y invitadonan. Awe ta e na prome lugar si laga nos bisa tur hende ku nos no topa ainda un felis aña 2026. Pasobra 2026 ta bira un aña ku nos ta bai den grandi na Kòrsou. Basta nos tur pone nos nanishi den mesun direkshon. Amak pronto riba su website lo publiká kompleto historia for di su kuminsamentu te awe, historia di desaroyo di Festival di Tumba, kon el a kuminsá i unda e ta awe. Nos ta hopi kontentu ku nos tin un tim ku resientemente nos a keda reforsá ku algun miembro mas ku ta konsiente ku e tarea pa ta den un asosiashon di músiko ku ta responsabel ku un evento asina grandi ta un kos serio. Un kos ku bo tin ku hasi sakrifisio p'e. Músika, si bo no tin pashon p'e, lag'é para. Pasobra e ta eksigí pa bo hinka hopi tempu pa bo konta den mundu di awendia. Fresco den nos memoria, nos ta kòrda ku na 71 kon na Zeelandshuis, na otro banda e kanda ta Hotel Stellaris, músikonan tabata uni huntu pa nos trese nos tumba den karnaval. No tabata fásil pa konvensé e komité karnaval. E tempu ei bou direkshon di señor Omalio Merian di felis memoria, pero despues tòg a logra pa nos a konvensé ku tumba ta un ritmo di nos i ku bo por marcha riba dje i por bira un ritmo ku ta identifiká nos karnaval for di otronan ku ta keda organisá tur kaminda na mundu. I dos aña Amak su presidente a organisá e festival bou di ouspicio di comité i na 73 despues nos sibi un lucha fuerte, nos sibi un marcha di protesta ku nos a sali fo'i Penstraat bai Bestuurscollege. Señor Papi Esuron, diputado di Cultura dje tempu ei, te awe ta gozando di su salú, a intermediá i a deklará gobièrnu saka un dekreto ku Festival di Tumba ta kai bou di ouspicio di Amak i lo keda organisá pa Amak. Amak haña su propio vergunning. Atraves di añosnan e tumba a desaroyá i nos tambe ta konsiente ku kada époka tin su kos. Nos ta tin époka kaminda bo ta tin festival ta tuma lugá den salanan será, den Roxy, Cinelandia, Zeelandia. Despues nos ta tin e temporada di SVT ku tambe ta tin su karakterístikanan. I finalmente, for di 1990 te ku awe, nos a bini na un kompleho, Curaçao Festival Center, ku a bira e sitio permanente di Festival di Tumba. Gastunan pa organisá un festival asina aki ta enorme. E aña aki, ora nos a hasi nos análisis, nos a sinti ku tantu nos agrupashonnan musikal, nos kompositornan, nos areglistanan, Tur esnan ku ta envolví ku e festival tin nesesidat di algun ayudo finansiero adishonal pa nan sali for di nan gastunan. I akinan mi tin ku gradisí e Branding Partners tur, i algun ku nos haña aserka pa asina ei tur e partinan aki haña un sosten finansiero èkstra pa nan por partisipá na Festival di Tumba na e nivel ku nan ta deseá. Naturalmente bo por bai un festival di tumba sin bras, bo por bai un festival di tumba sin bailarina, sin un efectonan adicional, pero bo ke presenta bon y bo ta duna bo contribucion pasobra ora bon e señalnan ta bai rond mundu. Nos tin nos mes plataforma ku yama Nos Tumba ku ta drenta den tur skina na mundu. I tur aña di nobo nos ta konstatá ku hendenan ku no ta orígen di Kòrsou, ku ta biba den tur lugánan na mundu, ta kumpra e pay-per-view, anto tin di nan ta bin Kòrsou. Dus Festival di Tumba tin un balor ekonómiko masha masha grandi i ta bon tambe pa nos turismo. Laga nos tur Di un manera ku nos por ban aportá pa nos salvaguardiá eksistensia di Festival di Tumba. Kuantu ta festivalnan na mundu di kompetensia ku a keda wanta tantu añanan ku Festival di Tumba tin? Oti no tin mas, CBU no tin mas, mi kisa ku esun di Chile tin, na Europa tin un par. Pero e lugar chikitu aki ku yama Kòrsou tin un festival di durashon mas largu despues di Chili na mundu. Ta un rèkòrt. Anto e ritmo di tumba ta di nos. Mi ta mira intentonan kada be ku ta purba hinka otro ritmonan den nos marchanan. Su si bo bai Brasil no. Ta samba bo ta tende. Bo bai Trinidad ta calypso. Na, na, na San Domingo ta merengue ku bachata ta sona. Anto, no ta fada pasobra nan ritmo nan kos. Si bo no ke toka tumba, no toka kos di otro hendenan. Nos tin hopi ritmo akinan, manera salsa antillana, manera ritmo kombiná, anyhow. Tur ta di nos, pero laga nos duna balor na lokual di nos. I den kuadro ku e aña ki Kòrsou pa promé bia ta bai partisipá den Kampeonato Mundial, e sentido di patriotismo aki, e sentido di nation building tin ku kuminsá awe, tin ku kuminsá ku Festival di Tumba pa nos apresiá lokual ta di nos. Anto mi ta kere ku nos ta konta, nos ta kontento ku nos ta konta ku un sosten di un minister ku ta komprendé esaki i te kaminda e por e tambe ta duna su aporte pa e festival keda na bida, keda krese i bira grandi. Sunan, danki. Mi ta kere ku awenochi nos mester gradisí tambe Orco Bank pa e sitio tremendo akinan ku Nos tin i tambe kompanianan ku ta sòru pa manera Massive, manera Mauricio Production ku ta perkurá tambe i mi a komprendé ku nos planta nashonal tambe ta transmitiendo. Danki di kurason. Boso tur ta yuda pa Festival di Tumba keda eksistí pa hopi aña mas. Danki. Danki na presidente di AMAC, señor Manfred Fecco Gomez. No solamente Tele Curaçao, pero nos tin diferente otro plataforma tambe cu ta transmitiendo n'e momentonan aki. Esey ta haci nos sumamente contento. Seguidamente mi kier a yama dilanti nos minister, kende ta señor Seitrey van Heyndorn, cu lo bini naturalmente cu un palabra di introduccion pa loke ta nos conferencia di prensa. Minister. Danki Rignald, presentenan un feliz anochi di mi parti tambe y un aña binti binti seis bendiciona pa cada uno di bosnan. Nos ta para awe na un par di siman. Promé ku nos por kuminsá ku e festival ku na Kòrsou ta hala mas tantu hende. Anto ku tur e desaroyonan ku nos tabata tin den 2025, nos a para ketu i analisá tambe den ministerio e festival aki i nos ta sumamente kontentu ku den e último kuater pa sinku añanan bo ta mira ku konstantemente tin aspektonan nobo ta bin aden den e festival, pasobra si bo no hasi kambionan, si bo no bin ku pensamentunan nobo, bo ta limitá tambe bo kresementu. Anto nos por tuma nota tantu den e parti musikal ku ta e parti hopi importante den e festival aki ku tin desaroyonan tur aña, pero tambe bo por mira den e parti di infrastruktura, Festival Center kaminda poko poko pero sigur a maka bin ta hasi hopi kambio pa duna mas realse tambe na e sitio aki i pa ora e Sunan ku ta presentá einanan pa disfrutá di e kuater dia di tumbanan aki, nan tambe sinti nan kómodo. I den e kuadro ei, komo Gobièrnu di Kòrsou i komo Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, nos a bisa pa 2026 nos ke bai un mail un tiki mas haltu, anto nos a Bisa subi nos kontribushon pa e parti di Branding Partners, pasobra nos ke mira tambe durante e kuater dianan aki ku nos ta konopá na e loke nos ta bibando den e último lunanan aki komo pais, ku ta e ola blou ku nos tur ta asina orguyoso di dje. Anto den e kuadro ei nos a disidí e ora ei ku nos ta oumentá nos parti finansiero pa ku e festival aki, pa asina nos por inkluí bisa kos al kosnan ku ta yuda tambe den e parti manera Fèko a bisa di krea nashon, pero tambe pa nos tene bibu e ola blou ku nos a bin ta eksperensiá aki na Kòrsou. Dus nos lo t'ei den Festival Center tambe ku diferente gimmicknan den e parti aki i nos no tin duda ku Festival di Tumba 2026 tambe lo ta unu eksitoso, naturalmente ku kontribushon di nos tur, Branding Partners, prensa, direktiva di ama, gobièrnu, pero ban hasiel Unu djesunan di mas grandi ku nos a konosé den e último añanan. Danki. Danki na Minister y nos por corda manera ta ayera ora cu Minister a sinta e su prome periodo con Minister a pone enfasis riba nos pa keda trece innovacion. Anto t'esey a mak a bin ta tra riba dje pa loke ta e ultimo festivalnan di tumba. Seguidamente mi ke yama dilanti nos kolega Gino Valerian. Pa motibu ku Gino tin algun anunsio masha masha importante pa nos riba e anochi aki. Gino. Rignald danki, bon nochi na tur presente. Cree di mira tanto hende asina, specialmente nos Brandon Parter, minister, ta di trempan, netjes. Bon, nos anuncio ta, pa nos ta yena nos cu orguyo, naturalmente, ta algo hopi great pa nos ora cu nos mira cu nos ta ketu bay, nos por acerca un compania, un organisacion, anto e ta duna nos su palabra si, pa ta sigui contribui na Festival di Tumba algo cu ta asina grandi. P'esey, mi kier a yama danki y welcome na prome lugar Aska Insurance, un branding partner nobo di Festival di Tumba. Danki na Aska, kere mesora di e proyekto. Seguidamente, Mijn Maatschappij, Curaçao Wegenbouw Maatschappij i Baton Industrie Brievengat. Danki pa kere den nos, danki pa kere den nos artistanan, danki pa kere den nos kultura. Tambe a join nos. I e di tres ku a join nos ta Digicel. Welkom. Danki pa bosan ka sin tuma tempu sinta ku nos kombersá, anto join e famia grandi aki di tantu e musikonan, tambe e e e nos otro branding partnernan. Thank you nogmaals bosan tres, hopi hopi danki. Nos mester hasi esaki komo anunsio speshal paso nos ke mustra meskos nos ta apresia esunnan prome, bosan tambe ta na nos kurason. Thank you. Danki na nos kolega Gino. Seguidamente nos ke yama nos branding partnersnan dilanti. Mi kier a kuminsá ku yama dilanti Saidiri Mongen Sling, representante di Aqualectra. Un felis anochi. Pa nos como Aqualectra ta un gran orguyo pa e aña aki un biaha mas participa como branding partner den un evento magno manera e Festival di Tumba. Como Aqualectra un di nos prioridadnan mas leu cu Provee awa y coriente ta pa contribui na nos comunidad. Y e manera mas great pa contribui na nos comunidad ta pa yega caminda e comunidad ta. Enton un caminda, caminda bo por mira e comunidad den tur gremio, den tur rasa, den tur edad ta nos Festival di Tumba. Ke men pa nos ta un placer inmenso pa un biaha mas forma parti di e evento aki. Laga nos ban haciele grandi un biaha mas y laga nos ban disfruta hunto. Aqualectra t'ei. Aqualectra t'ei ta garantia. Asca Insurance. Mi kier a yama dilanti Melissa Arroyo pa Asca Insurance cu sigur ta un tremendo branding partner. Dame aplauso p'e. Bonochi bonochi, no pa Aska Insurances tambe ta un placer, manera mi tabata papia den siman ei tel Festival di Tumba ta un plataforma cu ta crea musiconan, cantantenan, pero tambe hasta den produccion talentonan nobo, anto sigur sigur nos ta orguyoso cu como Aska Insurances nos por sigura e continuacion di Festival di Tumba. Danki. Tremendo. Seguidamente nos ta yama dilanti representante di CTB. CTB su representante. Un di nos eh, branding partners dan tambe excelente mas ku claro. Representante di CTB tei. Semper nan tei. No hay señal ku nan no tei. Nos ta Pendiente si mas aki rato nan yega ku naturalmente. Mi ke yama dilanti Pierre Montesant. Pierre Montesant ta bay papia na nomber di CWM, MMC y BIB. Ups, poco poco. Oh, nos ta wak esey. Bon nochi, bon nochi, tur presente. Danki, danki pa nos por ta parti di Amak i di tumba, mi a komprendé 54 ta nos promé bia, i pa nos ta un orguyo tambe di por aportá na e músika i kultura di Kòrsou. Dus ku hopi amor i kariño, hopi hopi danki pa nos ta parti di e tumba aki. Bon riba kaminda. Masha danki. Hopi great. Seguidamente representante di Digicel cu ta hunto cu nos Perla Job y Diony Eduarda. Digicel. Bon nochi, bon nochi medionan di prensa y tambe tur presente. Mi nomber ta Perla Job. Mi kier a reconoce presencia di nos CEO tambe awenochi, cual ta señor Julius Grigori, cual aplauso p'e. Si tambe mi colega cu ta hunto cu mi, cual ta Diony Eduarda, cual ta nos PA. Pa Digicel ta un honor di por tei awe presente como un di e branding partnersnan. Festival di Tumba ta nifiká muchu mas tantu ku djis un festival di músika. E ta nifiká tambe kultura, pashon i e ta orguyo di Kòrsou tambe. Pa nos ta un honor di por tei awenochi presente, ta un orguyo, un felisidat ku nos ta kumpli kuné pa nos por tei. Loke nos ke ofresé ku Digicel ta kalidat. i tambe eksperensianan memorabel durante di e temporada aki tambe. No, mi ta pasa palabra pa mi kolega Diony. Sigur mas ku klaro komo Digicel, pueblo di Kòrsou por spera e gimmicknan tambe e promoshonnan spesial pa ku e periodo di tumba, pues keda pendiente nos promé partisipashon. Manera nos a haña mandato di nos CEO e ta bisa nos ta bai bin bon, pues keda pendiente pa kosnan hopi great, kosnan fantástiko ku pueblo di Kòrsou den su totalidat por disfrutá spesialmente durante e siman di Tumba Festival di Kòrsou. Nos tin un último zin. Nos tin un último zin. Oyente, televidente, ba tende? Tumba 2026 Digicel. Presente! Así wega. E siguiente representante ta Winsley Ansano, e ta representa Dynaf, tremendo partner cu tambe ta hunto cu nos. Bon nochi, bon nochi tur presente. Nos como Dynaf ta hopi hopi orguyoso di por ta e compania cu ta bay power e henter e festival di Tumba. Loke nos ta bay introduci e aña aki ta nos green area di cual lo ta bay situa den e area di food court. Keda pendiente pa e sorpresa. Bo por a lek algu no. Pero e siguiente persona ta un gran amigo di nos y nos ta contento que t'ey back hunto cu nos. Sa tin bia anda bay keiru bin back pero finalmente ta resulta cu na cas ta mas miho. Essex Curaçao NV, nos amigo Mark. Bonochi, bonochi, tur hende. Felis anochi, nos minister, Feco, Amak, tur hende presente, prensa, publico, televisionesnan. Danki presencia di boso tur. Feco, bo a bai mi dilanti. Ami tin un dicho ta usa na mi trabou practicamente tur dia, Union ta forsa. No laga te Blue Wave so ka lanta Kòrsou. Personalmente, mi eksperensha di mira n'e momento di Festival di Tumba, 10,000 hende huntu, un union, despues e karnaval ku ta sigui, esei pa mi tin union na Kòrsou. Lo mi tin gana di mira esaki mas tantu. No karnaval so, no ku futbòl so òf e otro partinan di deporte ku Kòrsou semper sa di deskatá. Importante ta pa nos karga esaki i sigui bai dilanti den dje. Ta deseá boso tur for dje woki un tremendo festival di tumba i un dushi karnaval 2026. Danki. Danki Mark. Seguidamente representante di Fun Miles, Fun Miles, Juliette Virgini. Juliette. Bon nochi, bon nochi tur presente. Pa Fun Miles tambe ta placer y honor pa ta patrocinador sigur di e espectaculo musical caminda nos artistanan ta resalta sigur riba plataformanan grandi. Den e aña aki Fun Miles tambe ta un di e branding partnersnan. Nos tin nos campaña cu ta completamente digital. Esey ta nifica cu bo tin cu download bo Fun Miles app, anto sigur un di e premio grandinan ta cu bo por gana karchi sigur pa bay presencia henter e espectaculo aki. Na banda di esey, manera tur aña, por cumpra tambe tanto karchi general y tambe pa e seccion di red carpet Ku Fun Miles, ke men nos ta invitá tur persona pa pasa na nos ofisina prinsipal aya na Dominguito, anto sea bo por a hasi kompra euri di bo karchi pa eksperensiá hinter e espektákulo aki. Tur persona ku kumpra nan karchi ku Fun Miles òf un kombinashon di cash i Fun Miles ta bin na remarke pa haña un di nos wairunan ku ta asina gustá, anto bo por bishitá tambe e festival ku bo wairu. Kemey nos ta spera boso tur na nos ofisina prinsipal di Dominguito pa kumpra bo karchi. Felis anochi! Tremendo! E wairunan. Ministro, bo wak e wairu t'ei, no? Nos ta ban pa nos siguiente, nos ke anunsiá esaki. Global Painting. Na un aplauso pa Global Painting. Su representante ta bay yega un tiki mas aki rato, pero bo besa, Dòkter Paint t'ey full hunto cu nos di Amak y Festival di Tumba. Y den Festival di Tumba musica, hende, ambiente, bebe, pero mester come tambe. Nos hendenan di Greenhouse y Bocas tambe ta un tremendo partner y nan representante Eduarda de Bies. Danki p'e introduccion. Boso ta asina ta seca Greenhouse. Naturalmente bo ta come bon, anto bo ta tende bon tumba cerca nos. Nos di Greenhouse Group ta hopi hopi contento, orguyoso cu nos ta parti di e tremendo festival aki cu ta Festival di Tumba, un tarima cu internacionalmente tin su peso. Y ta p'esey e aña aki, aparte di cu nos group a crece cu Elevation Rooftop aya na West End, Greenhouse, Bocas y Elevation ta hopi contento di pone schouder bou di e magno evento aki cu ta Festival di Tumba. Nos ta desea tur tur e participantenan hopi exito and may the best one win. Corda bon, cerca nos bo ta tende dushi tumba y bo ta come dushi cuminda. Tremendo. Nos amigo di Greenhouse a scoge bon. Ke. Mi pidi bo comentario, Eric. Representante di KFC, Pizza Hut, Subway, Randy Mourera. Claro Randy ta hunto cu nos, un di nos gran partnernan di Festival di Tumba. Bon nochi, bon nochi. Danki, danki. Tur e presente, bon nochi. Nos ta hopi contento cu un bia mas Kentucky Pizza Subway ta presente hunto cu Feco y tur su equipo y tur esnan cu ta haci e e gran, gran espectaculo aki nan mas grande ainda di Caribe, di henter mundo. Y nos ta atrobe aña aki nan haciendo hopi, hopi, hopi esfuerzo pa nos ta tambe den Festival Center bendiendo Kentucky Fried Chicken y Pizza Hut. Mane semper Feco tabata bisa pa haci, e wale biaha nan sigur sigur nos ta bay te aden preparando pa bosnan. Tambe nos ta bay bin cu masha hopi sorpresa y gimmick mes pa haci Festival di Tumba aun mas grandi y aun mas potente pa dal duro duro den binti binti seis. No solamente cu futbol pero tambe cu bon tumba y bon ambiente pa haci Corsou mas grandi y mas dushi. Bon nochi. Danki na señor Randy Mourera. Manera mo bisa, ta come, ta bebe, anto bo, bo tin ki dale cos sterki. Sí, bo mira minister wami caba misa, nos tin cu dale cos sterki. Y bo mester tin un bon whisky naturalmente. Bo mester tin bon biña naturalmente. P'esey Dewars t'ey. Dewars ta hunto cu nos. Nos yama dilanti señor Siliey. Mi ntende aplauso pa Dewars, dico. Si bosan la bati man mas trempan lo ta tin un boter pa bosan tur. Wow. Su tempu ta pasa hopi lihe. Ta manera ta ayera nos tabata para akinan ta deseá Amak tur klase di éksito ku Festival di Tumba 2025. Pa nos ta un gran honor pa por ta para akinan awe trobe. Nos marka, Dewar's White Label, tin e privilegio ku pa mas di 50 aña a aportá in konstantemente na Festival di Tumba. E rason pa esaki ta pasobra nos ta kere den kultura i músika di nos pais. Tumba ta nifiká tradishon, herensia, kultura, pero un di e rasonnan prinsipal tambe pa nos ta ku e ta un forma speshal pa nos yama danki na tur e fiel konsumidónan di Dewar's White Label ku a para i keda huntu ku nos durante tur e tempu. Nos ke ekspresá nos gratitut i rekonosimiento na e organisadornan di Festival di Tumba i muy espesial na señor Feco Gomez ku ta e motor tras di esaki, pero tambe na Amak i tur su kolaboradornan ku inkansablemente ta traha pa tur aña di nobo trobe. tin Festival di Tumba. Nos ke deseá nan tur klase di éksito pa ku e Festival di Tumba 2026 i nos ta konvensí ku e Festival di Tumba binidero ta mes òf mas eksitoso ku tur esunnan anterior. Ta di mas bisa ku pa nos, aportá na Festival di Tumba ya a bira algu permanente i nos di Licores Maduro ta spera ku poder di Dios Tata nos lo por sigui aportá pa hopi, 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 hopi aña mas. Danki. Danki na Dewars. Seguidamente nos kier yama dilanti representante di Massive cu ta Jimmy Loayon. Mister Jimmy di Massive cu tambe ta un di nos partnernan. Bonochi, bonochi tur hende. Massive ta e kompania ku ya 25 aña kaba nos ta partisipa òf nos ta pone zonido, lus, awor aki video tambe pa Festival di Tumba. Ta un honor masha grandi mes. Ta un aktividat ku tur hende sa na trabou, ku ta un kos ku nos ta look forward di dje. Fue eigenlijk ora Tumba ta bezig, nos ta bezig di plania kaba kon nos ta bai hasi mas mihó pa otro aña. E aña aki nos ta bai pone un kos spektakular. Tambe ta un honor pa nos pa ta un branding partner awor aki. I ya, let the best one win. Danki. Danki na Mister Jimmy. Representante di MLS, señora Balouchi Bonifacio. MLS, otro di e tremendo partnernan di Festival di Tumba. Bonochi, bonochi na tur presente, bonochi minister. Pa nos tambe ta un honor di por forma parti di e famia di branding partner for di 2020. Nos t'ei pa keda, pero lokual ku nos ke enfatisá e bia aki tambe atrobe ta pa bini huntu i ta konsiente di bo salú. Bo nos tur sa ku ora bo ta move, ora bo ta baila, eseinan tambe ta medisina. Pues nos ke invitá pueblo di Kòrsou, tur esnan ku no a kumpra nan karchi ainda, pa yega kumpra bo karchi pa bo bin baila, move, kita bo strès, anto huntu nos por hasi e evento aki unu grandi. Danki representante di MLS. Seguidamente nos ke yama dilanti komo branding partner di Festival di Tumba di Kòrsou, Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte. Ora nos ta yama dilanti naturalmente nos minister. Nos ta yama dilanti tambe señora Lisette Sambo Velder. E ta ei? Sí. No, Lisette ta ei. Lisette ta ei ku Jessica. Felis felis anochi na tur presente. Danki na Amak un bia mas di 54 aña. Ami ta mas bieu si, Covid a bai pone ku m'a bai laga tumba. Pero di parti di nos Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, manera nos minister a indiká, e aña aki nos aporte ta aun mas grandi pa sostené e herensha musikal i e e festival di mas grandi ku Kòrsou konosé. I di mes den e parti ku nos tur tin di e patriotismo di nos Blue Wave, huntu ku nos minister nos lo bai tin e gimmicknan ku nos lo partisipá den transkurso di e temporada ku ta bin aki pa asina ei pueblo di Kòrsou kompletu keda sigui kontagiá mundu kompletu ku e hazañanan di nos Blue Wave kombiná ku nos artistanan. ku ta presentá riba esenario, e esenario di kandela, e esenario sendé, e esenario di Festival di Tumba di Kòrsou. Wes keda pendiente, bo Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte tur tur ku nos Festival di Tumba. Masha masha danki. Tremendo. Vamos ver con nos vamos tomar vakantie, pero nos tambe ta den e premio, né? Tá? Vamos lá. Nos te llama dilanti representante di Reshapers, ku ta Kelvin Kirindongo. Reshaper, huntu ku nos, sa ta un di nos tremendo branding partners nan tambe. Bon bini. Sí. Bon nochi, bon nochi tur hende, bon nochi televidentenan, bon nochi minister. Uh, pa Reshapers ta un orguyo sigur pa ta parti di Festival di Tumba e aña aki tambe. Um, nos kier a yama danki eigenlijk na AMAC. Danki pa e konfiansa tres aña kaba pa ku marketing i tambe promotion social media di nos festival. Danki na tur e partnersnan i danki siguramente na partisipantenan, komunidat i tur ku ta forma parti di nos tumba. Nos tumba paso nos kurason ta bati pa tumba i komo partners tur hende ku ta aporta na e festival aki nos tin ku sigui aporta na dje i sòru pa e por sigui engrandesé i sigui bati di generashon pa generashon. Bon, danki. Hopi, hopi danki naturalmente. Permití mi rekonosé presensia tambe di nos hendenan di Beehives ku ta ei presente. Huntu ku nos e presidente Brunken, pero nos tin tambe presidente pa loke ta AGKK ku ta huntu ku nos, Ricardo. Nos ta sumamente kontentu ku boso presensia tambe pasobra huntu nos ta forma e totalidat di Karnaval di Kòrsou. Star Motors NV. Su representante, señor Amos Agard. San por a mira caba autonan bunita bo dene. No si wega. Asha bunita mes di Star Motors. Bon nochi, bon nochi. Bon aña pa tur hende ainda. Como Star Motors nos ta sumamente contento y gradecido na e oportunidad cu nos tin ricibido, ricibiendo pa un cantidad di aña caba cerca Amac. Danki pa e confiansa. Y nos tin e aña aki un auto SUV pa e ganadora of ganador, nos no sa ainda ta ki direccion e ta bay, pero nos tin e tremendo MG ZS 2026 pa esun cu ta bay gana, esun cu ta bay pone su impresion, su impacto mucho mas grandi den e temporada di Tumba Festival e aña aki. Y nos sumamente contento den e oportunidad cu nos tey pa duna e granito na e evento di Tumba 2026. Danki y laga nos ban goza di e cuater anochinan di Tumba 2026. Star Motors. Tuyo, otro di nos tremendo partnernan, e no t'e awor aki presente huntu ku nos den e konferensha di prensa aki, pero Tuyo ta kere pa e ultimo añanan aki tur hende a mira nan presensia pa loke ta festival di tumba. Danki di kurason un bia mas na Tuyo, kaminda nan ta e sentro ku bo por kumpra bo karchi, nan ta esunnan enkargá tambe pa ora bo ta drenta na porta. Tantu e porta di red carpet ku e parti di general kaminda bo ta scan ke ben di e trabou ku nan ta hasi ta realmente tremendo. Danki na Tuyo. Representante di Tui nos ta yama señora Matelda dilanti. Juffrouw Matelda. Aha. Bon nochi esnan tur esnan ku ta aki presente. Nos di Tui ta sumamente kontentu ku awe nochi nos por anunsiá ofisialmente nos partnership ku Festival di Tumba 2026, pero tambe ofisialmente pa 2027 tambe Festival di Tumba por sigui konta ku Tui. I de forma aki tambe nos ke demostrá ku no solamente nos ta transportá pasaheronan di i for di Kòrsou, pero tambe nos ta konektá ku nos pueblo, ku nos komunidat, ku diferente tradishonnan ku nos tin pa asina engrandesé nos festival i tambe duna aporte na nos artistanan lokal. Pues nos ta spera ku hopi aña mas nos por sigui kumpli ku esaki i tambe duna e aporte na nos festival di tumba i tambe nos artistanan lokal. Danki naturalmente na representante di TUI. Venekip, otro di e gran partnernan tambe pa loke ta Festival di Tumba. E no por t'ei awenochi pa motibu ku nan tin kompromiso den eksterior, pero Venekip un di nos tremendo partnernan den e ultimo añanan pa Festival di Tumba. Nos ta yama dilanti representante di Wind Greek Carnaval Casino, Heidi Fundu, ku tambe ta huntu ku nos den e boto. Presentenan tur bonochi. Ta fresku den mi memoria kon ya un añ a bula kaba, kon un añ nos a sinta ku gerensia di Amak pa nos a partisipá aña pasá pa promé biaha Festival di Tumba. Añ ka pasa, promé di desèmber, Gino a app mi puntra mi kon kos. Mi di ku Gino, Bon siman, nos stay komo branding partner e aña aki. Pa nos e ta un honor, un placer pa ta forma parti di e evenemento magnifico aki, un evenemento cu a bin ta crece, un evenemento cu a bin ta cruza frontera y un evenemento cu ta uni nos pueblo pa un temporada. Mara Festival di Tumba bo bay henter aña, pone tur luna. Minister pense, pone tur luna. E ta un evenemento caminda Talentonan local ta bini dilanti y ta un momento masha bunita mes pa mira con nos pueblo ta brasa e talentonan aki. Anto caminda tin cos profesional, caminda tin cos great, einanan Wind Creek Carnival Casino ta. Ke Mandy, boso por conta cu nos, anto normalmente ora cu tin kico ta mi tin cu bisa bo keep it fun, play responsibly, pero den e caso aki mi ta bisa bo keep it fun, ban goza di nos tumba 20 26. Tumba ta dal hende. A traves di años e tumba ta dal bo. Anto si e no dal bo ta pasobra bo no ta yu Kòrsou. Tumba dal Orco Bank. Dal e masha duru mes. P'esei ku super super orguyo nos ke yama nan bon bini Orco Bank Abigail Paula e representante. Bon nochi, bon nochi tur aki presente, miembronan di AMAC, Miembronan di prensa, branding partnersnan, masha masha danki pa bosan presencia aki awe riba nos tereno aki na Orco Bank. Pa nos e aña aki tambe di dos aña un honor di ta branding partner y mesora tambe e compromiso pa sigui como branding partner pa e proximo tres añanan. Pues nos t'ey pa keda den tumba. Verder, nos kier a tuma e oportunidat aki, naturalmente komo branding partner, tambe pa para ketu na lokual ku tumba ta nifiká pa nos komunidat. Tumba, natural, ta un festival, pero mas ke esei e ta trese hende huntu, e ta duna un plataforma kaminda nos artistanan i Ya, nos komunidat ta haña chèns pa duna nan talentonan e oportunidat pa bin dilanti i esei ta lokual ku Orco Bank ke sigui apoyá. Orco Bank ke sigui apoyá kaminda ku nos ta parti di un kultura, kaminda nos ta serka di nos komunidat i esei ta nos kompromiso ku tres aña mas di tumba i kaminda ku durante e tumba lo boso mira nos huntu ku nan. I hopi mas, dus prepará pa e gimmicknan ku lo tin durante e tumba, paso nos t'ei i nos t'ei pa sigui ta serka di bo den e komunidat aki. Pabien un bia mas danki na Amak pa kere den nos i nos tambe ta kere den bosnan i mi sa ku huntu nos ta bai hasi festival aki unu mas grandi huntu ku tur e otro band den partnernan aki ku ta parti di e boto aki. Danki pa a. Bin serka nos awe aki na Orco. Ta spera boso pasa un anochi plasentero. Danki. E danki ta di parti di AMAC pa a host naturalmente e konferensha di prensa aki, Abigail Orco Bank. Seguidamente mi ke yama dilanti atrobe señor Gino Valerian. I mi ke pidi un aplouso fuerte pa tur nos branding partners. Segun Gino ta bini dilanti, señor Gino Valerian ta bai papia, entre otro benta di karchi i diferente otro kos sumamente importante. Bon nochi un bia mas. Pa nos por kana mas lia posibel, mi kier kuminsá mesora presentá na bosan e infrastruktura di Curaçao Festival Center, loke se purba na tur aña di nobo inová. Nos ta haña tambe e opdracht ta bin djariba serka nos sponsor mayor ku ta Minister Sey. E ke sigui mira inovashon, e ke sigui mira kambio, so e ta kere di esei. Anto laga nos tira un bista riba e video pa nos mira kon nos ta bai transformá Curaçao Festival Center durante e kuater anochinan di Festival di Tumba. Esey ta un video, loke nos ke remarca si bosan por mira na e red carpet ta bay tin realmente un red carpet caminda cu e parti di Tumba Plus cu ta pay per view ta bay entrevista tur hende cu ta cana drenta y nan ke mende ya bo sa dale kets un limpia paso hendenan tin mira bo na television via pay per view ki bo tin bisti fo'i na entrada di red carpet. Loke tambe nos a bay tin ta varios screen, nos a bay tin un total di uno, dos, tres, Kuater screen extra den Curaçao Festival Center, loke no ta tin prome. Kaminda ta bai ilustra e logonan, tambe TV spot di nos branding partnernan. Dus e ta bai ta un un sfera un tiki mas cozy ku e lusnan aki. I tambe naturalmente bo por a mira e parti pafó. Nos tin ku bisa Curaçao Wegenbouwmaatschappij danki na nan. Ora bo ta kana drenta pafó e kaya ei kompletamente nechi asfaltá. Un parti tambe manera ta bisa bo ta koe kamin di tera, bo ta kòrta riba e baksteinnan, nèchi kana yega na e parti di bai kumpra karchi òf drenta Curaçao Festival Center. Kende pafó, bin ku builchi altu numa, paso nada no ta pasá, bo ta kana nèchi riba henter e kaminda pafó di Festival Center bini paden. Mi ke kontinuá mesora ku e puntonan di benta. Importante pa tuma nota di nan tuyo, manera ya bira kustumber, 24 uur uit de muur. Eso! Anto eso ta deliver bo karchi pa bo. Bel Lindomar masha trankil e ta deliver. Nos tin ticket point na Zeelandia. Nos tin Fun Miles kaminda bo pon e prijs special. Tambe bo por korda bo ta troka bo Fun Milesnan. Nos tin tambe Tui Office Office. Esei tambe ta un location nobo ku bo por kumpra bo karchi di Festival di Tumba naturalmente. Bon pa nos rekorda bosan karchi General a keda mesun kos, 95 florin, mesun prijs pa mas ku dies aña kaba, fèko no ke pa nos kambi'é. Red carpet tres seis sinku, no ta dia di añ, pero ta e prijs di red carpet, esei ta e prijs di red carpet. Laga nos sigui mesora ku mas informashon pa nos por haña mas tantu posibel i kaba mas rie posibel pa nos por sosialisá. Royal! Kaminda aña pasá nos a introdusí tur hende por hür nan stul, reservá nan stul, nan stul ku nan statafel. E ta keda atrobe vigente. Nos ta publiká esaki. Kaminda bo por tuma kontakto ku nan pa bo por reservá bo stul. Ya bo tin sigur tantu den área general komo e área red carpet, ei ke nos a inkluí general den dje, bo ta haña bo stul pa bo por sinta. Bo a yega un tiki lat, no tin stul, reserv'é via Royal ora bo yega bo ta tum'é, bo tin bo stul. Meskó ku un mesa tambe pa bo para na dje naturalmente. Nos ke kòrda bosan, dia di inskripshon di tumba, 18 di yanüari. E ta kuminsá un tiki mas lat tanki, kuator djatardi, mesun location den Curaçao Festival Center ku aña pasá. Dus bin trobe na bòshi, ta tin bon ambiente, dushi ambiente den hoeki ei. Nos ta trata na hasi un kos mas speshal posibel pa tur hende ku ta inskripshon di tumba ku ta tuma lugá djadumingu, 18 di yanüari. Fechanan di tumba, 26 di yanüari, e prome fecha, 27 di yanüari, e di dos fecha, 28 di yanüari, di tres fecha, i e gran final ku ta tuma lugá naturalmente 30 di yanüari. Nos kier a kòrda tur hende aña ki ta bai tin pay per view di tumba normal, e nòmber a kambia yama awor Nos Tumba Plus. Pay per view su nòmber ta bira Nos Tumba Plus. Dikon? Pasobra ta bai tin muchu mas tantu kos den e pay per view Nos Tumba Plus aña aki. Buska bo pay per view for di djaluna pa bo sinta wak kere mi hopi atraktivo, hopi entrevista, kosnan ku bo no ta spera, e ta bira hopi interesante. Pa maske bo ta bai tumba, present'é personal, Buska bo pay per view pa bo wak. Mas informashon ta bai sigui den dianan ku ta bini. Naturalmente seka Mauricio Production, esun ku ta maneha e parti aki pa nos aña aki, e ta duna muchu mas tantu informashon i mi ta kere yende tuma nota ku tin bo buska bo pay per view, bo tin chèns di gana pa bo bai wak e Blue Wave Mundial anto ku un total di tres amigu mas. Un auto tambe di nos amigunan di Star Motors e tambe tin 5000 florin cash ke bini buska bo pay per view. Esei ta loke mi kier a presenta na boso awe nochi. Rignald, danki. Nos ta sigui. Danki na Gino. Mesora nos ker yama dilanti tambe otro kolega miembro di direktiva di amak, señor Giovanni Atalita. Bon nochi. Bon nochi. Un dje elementonan ku semper ta mas importante mes den festival di tumba ta músika, músikonan ku ta presentá. Pa un banda musikal i un kantante partisipá na festival di tumba esaki tin su gastunan. I den kuadro di esei Amak a bin ta hasi esfuersonan pa por yuda e bandanan, e músikonan i e kantantenan pa nan por presenta mucho mas fácil den Festival di Tumba. Y pa esey nos a yega na e siguiente puntonan cu nos ta bay aporta. Mi ta bay anuncia tambe. Un banda no clasifica ta ricibi eenmalig un compensacion di 3500 florin. Pa cada tumba cu e banda ey a participa cune y a no clasifica e ta ricibi un Bijlaag, un toeslag, un suma di 500 florin. Y pa cada tumba tambe que participa, e ta haña un cover di gasto pa e supladornan. Ok? E cantante cu no clasifica ta ricibi un montante di 500 florin tambe. Nos ta sigui. Un banda cu clasifica ta ricibi Eenmalig tambe 5000 eldu. E ta ricibi ongeveer 4900 dependiendo di e verdeling di entrada y kita gastonan cu tin pa cada tumba cu ta bay pa e banda y e compositor. E mesun banda ey lo ricibi 800 florin pa cover brass pa cada tumba cu e presenta tanto preliminar y e ta ricibi 800 florin pa cover cada tumba cu e presenta den final. Ademas di esei e ta risibí treshen florin ku ta sirbi pa kubri gastunan di unifòrm. E kantante ku klasifiká aparte ta risibí sinkoshen florin pa preliminar i ochoshen florin pa final, pues 1300 florin pa su partisipashon. Kompensashon pa tur banda, Amak na binti 26 a haña un sponsor i a bisa ku e no ta bai kobra karnèt pa músikonan ku ta partisipá den Festival di Tumba binti 26. 3000. Uniform 3000, sorry, 3000 uniform. Te ku un máksimo di 20 persona ku lo por ta riba lista di e agrupashon musikal. Nos a bin ku un kos nobo tambe i esaki ta pa stimulá e hóben. Un banda ku kompañá un hóben di entre dieseis pa 22 aña den Festival di Tumba lo risibí adishonal 1000 florin pa e banda ku ta kompañá e hóben. Kondishon ta si ku e banda no por kobra e hóben e kantante hóben pa akompañ'é den Festival di Tumba. Esei ta un di e kosnan ku nos a bin ta tende ku partisipashon ta karu, ke kos, nos ta bin ku insentivo pa por yuda e hóben. Nos ta bai over pa pool di bras. Kòrsou den momentunan aki tin un skarsedat di bras pa por toka na e nivel ku Festival di Tumba a kohe. Último dos añanan Amak a pasa i a bin ku e idea pa yuda nos bandanan lokal dor di bini ku Trompetista i trombonistanan for di Venezuela ku ta reforsá nos bandanan. Den e último dos añanan ku a pasa, kada aña nan a reforsá dies agrupashon musikal pa un total di 20 den e último dos añanan. For di desèmber nos a kuminsá ku inventarisashon pa asina ei nos por sa kuantu ta e bandanan ku mester di refuerso. E bandanan ku ta interesá ainda por aserká Amak te ku djabièrnè wor. 9 di febrüari, pa asina nos por kuminsá ku hasi e trámitenan pa e músikonan refuerso di e pool di bras por yega dia 18 awo. Amak lo trata mas tantu posibel tambe pa inkorporá nos supladónan lokal den e pool aki pa nan tambe por haña trabou. Kriterionan preprogramá. Den músika, preprogramá no ta nada nobo. No por ta asina si ku un banda ta bai full programá e festival manera ta un karaoke e ta. Ta p'esei, den un reunion ku miembronan nos a bin ku kriterionan pa e bandanan aki ku ke bai preprogramá mester tene kuenta kuné i nos lo vigilá sigur tur e kriterionan aki ku nan lo kumpli kuné. E promé kriterio ta un agrupashon musikal mester ta konsistí di por lo ménos sinku integrante, músiko i korista. Kriterio number dos, E agrupashon musikal por partisipá na Festival di Tumba ku un sekshon di bras full programá o pre-recorded. Di tres, Un agrupashon musikal por partisipá na Festival di Tumba ku tres koro grabá i por lo ménos tres koro bibu, i lo kontrolá esaki tambe. Un agrupashon musikal por partisipá na Festival di Tumba ku por bai ku ménos un instrumentalista den sekshon di ritmo. No, mi ta ripití, un agrupashon musikal por partisipá na Festival di Tumba ku por lo ménos un instrumentalista den sekshon di ritmo. No ta permití un instrumentalista dobla, playback, riba su instrumento grabá. Hurado lo vigilá tur e backing tracksnan ku tin. I por último, un agrupashon musikal ku ta hasi uso di programashon i òf tracksnan grabá por kompañá un kantante ku a yega di klasifiká den e último sinku aña na Festival di Tumba. Ku esakinan, Amak ta mustra ku sèn no mester ta e motibu ku bo por keda sin partisipá na Festival di Tumba. Danki. Danki na señor Giovanni Atalita. Akinan nos ke para ketu un ratu. Tur e lokenan ku señor Atalita trese dilanti, nos mester gradisí un persona. Pasobra ta su kontribushon ku kada bia e ta purba oument'é, pasobra e tambe ta konsiente, e tambe ta mira e balor di partisipashon sigur pa loke ta hóben ku mester sigui karga henter e festival di tumba aki pa futuro, huntu ku esnan ku ta partisipando kaba pa hopi tempu. Mi ke pidi un bia mas un fuerte aplouso pa nos Minister Sithree van Heydoorn. Hopi danki. Nos kere yama otro miembro di direktiva dilanti den persona di señor Hunnely Felicia ku lo bai relevá na Unitur na ken Festival di Tumba 2026 ta dediká. Hunnely? Un felis anochi tur hende, protocol ya sirbi. Na ami e honor pa presenta e persona cu nos ta bay dedica Festival di Tumba 2026 na dje. Ami cuminsa na conta un historia chikito di e persona aki. E persona aki a debuta 14 aña e ta tin. Ami un chabalitu, 14 aña el a para backstage cuminsa toca campana. Con el a drenta den e venue nos yun sa. Pasobra cu 14 aña bon por ta eyden. Pero e ta tey anto el a acompaña e banda The Three Voices. Despues di esey el a sigui participa un par di bes, natural e edad a sigui subi, anto El a bin ta dominá diferente instrumento, el a toka entre otro e kampana manera mi a indiká, tambe timbal, tambe piano el a bin ta dominá. Anto un dado momento el a disidí ku awor yega ora pa mi bai interpretá tumba. Dus e mes a bin dilanti, e mes kier a kanta un tumba. Su promé aña no a bai muchu bon. E no a klasifiká. Esei a pone ku el a bai studia, el a bai studia un ratu, wak e diferente tumberonan ku ta laga nos bisa, e trabukonan den e mundu. El a studia Mester Sap, el a studia Boy Dap, que en paz descanse. Anto el a bai krea su mes estilo a base di e diferente tumberonan ku el a look up na dje. Esaki a pone ku el a krea su mes estilo, anto un dado momento esaki a kuminsá bira su éksito. Desde einan sigui bai, e tumbero aki a kuminsá skor den tumba, skor haltu, drenta den tòp sinku, tòp tres, te ku un dado momento e tabata un tiki fadá di ta skor einan pero nèt nit. Anto n'e momento ei el a disidí di skibi un tumba asta dedik'é na huradonan. Mas aki rato e mes tin mag di splika bosnan over djesei. Shonnan, mi ta kere wak e momento apropiá pa nos ban wak e video dje persona ku mi ta papiando di dje aki. Mas aki rato lo mi anunsiá un ofisial. Mauricia? Wow! 2026 pa mi ta un kos grandísimo, pasá. Ora mi a haña e telefòn anto ku nan di ku mi aiki, e aña aki ta wòrdu dediká Bo sa, na bo, e e es ta un alegria. Bo sa, bo ta mira bo historia bai atras, aña setentanan. Aña ochenta, aña nobenta, aña, o sea, bin ariba, bo ta bisa ambo, e sacrificio, e amor ku bo a hinka pa e festival aki, e no a bai por nada. Tumba ta zona, cueru ta ronca, carnaval ta bini. Ora ke pasa muchanan, corda bo batiman. E honor di mas dushi dia ku nan saka mi ku gol tabata e aña di mundial 2006. Anto e homenahe aki keda bini 2026. Escucha publico Kòrsou a bute, Kòrsou a bute, Sonan un pa nada, eh un pa nada, Alegria den tribuna, hendenan ta contento, Esta grandi bo ta. Yes. Ku mas di 425 komposishon partisipando den Festival di Tumba, tres bes Rei di Tumba, su nan mi ke yama dilanti señor Ismael Ike Jesurun. Un fuerte aplauso p'e. Shonan, un bon nochi. Esta un honor, no? Esta un honor, un kos masha bunita bo sa, no? Elia um, tabatin e honor pa anunsiá mi e kos ei. El yama mi mitad di uno, mardugá. E di ku mi, ai ke? Mi tin un kos bisa bo dushi. Mi di kuné, Elias ta ki, ke pasa yu? E aña aki nan a dediká tuma na bo. E manera di dal abou. Un kos, un kos pa mi no emoshonal, pasobra ta un historia, un ya buki, ta un ya ku felisidat, lágrima ku tur kos. Anto i mi ta yama danki na mi mama defuntu, e ta esun ku a pusha mi den. Anto mi ta yama ya danki na e kantantenan ku m'a komponé, danki na e areglistanan, danki na mi ídolo di tur tempu, Mister Sap. E ta mi ídolo del alma. Anto ya mi tin un deseo. un deseo masha grandi mes. Mi ke pa e djabièrnè e final ei pa tur hende bin no bisti na blou ku hel anto ku e bandera. Pasobra pa pa nos bai rementá nan den e showtime ku skucha e públiko. Gol! Esnan masha danki, danki di boso kurason, e fanátikonan, mi famianan, koleganan. Ya, tumba ta un kos di den strès. Hinter aña nos ta bo sa bon ku otro, pero e dia di ya partisipá si nos ta enemigo di otro. Mi ke yama danki tambe na nos amigo Feco, ta un hende ku a bo sa push mi mas hopi mes. Un Stanley Renilia, ya ke mi a lubida? Gregory Golina, Uti, Ravelo, anto e maestro di mi doble R. Anto, damas y caballeros, danki pa mi ta un cos grandi, emocional. Hopi danki. Anto pa dia 30 or nos ban un bia mas riba den scenario y como bonita cu e aña aki mi ta bini cu e mes un bailarinanan cu mi a bin cune 30 aña pasa. Pero un di nan si un ta mas, no? Pero tur sobra nan. Anto mi tin un sorpresa grandi mas cu mi tin mag di anuncia cu ken mi ta bini riba e stage ey. E e! Warda bo curpa rumannan, hopi cos ta bay sosode dia 30 di januari aki. Hinke bo por, hinke! Scucha publico! Danki mi amoresnan, thank you. Yes, yes, yes. Nos ta pidi Aiki pa keda. Mi kier a yama dilanti nos minister Citrey van Heydoorn pa kompañá nos un ratu dilanti aki. Aiki, bon bo, bon bo bai nunka minda no. Si bo sinti gana yora, yora, manera semper bo a yora den mi brasa. Bon. Um, sumamente contento y orguyoso cu e aña aki ta dedica e festival di Ike. Mi ta kere e historia nan di Ike. Sa cu mi yama nan historia o mi yama nan hazaña? Mi ta kere miho mi yama nan hazaña. Si. Ta, um, mi ta kere cosnan inolvidabel den e historia di Festival di Tumba. Anto, aparte di eksperensiá Ike komo un kantante, komo un tumbero, pero tambe animadó na diferente happy hour, ami ke bisa bosan pa no laga Ike bin bosan kas i foral den ora di anochi. Ike tabata bin na kas ya ku mi mama. Ta kere no ta tin anochinan di mas kontentu ku nos tabata pasa ku e kabayero aki. Di manera nan Vicente ta bai tampoko, e ta keda ku ta buari henter anochi i semper ku e bon bei, semper ku e animo, p'esei sumamente kontentu. Por ultimo, huntu ku Amak nos a Bin ta traha pa un sorpresa ku lamentablemente nos no por anunsia awenochi, pero nos lo sigui pusha. Lo bosan lo tende den transkurso di e simannan aki si nos logra konkretisá esaki. Esei ta nifiká si ku djaluna bo mester ta ocho or djanochi den Festival Center. Dus keda prepará. Un bon nochi tambe na nos hóbennan di Beehives ku djasabri tambe demostrá mi ke men di sali komo esnan ku ta bai organisá karnaval i pone un stèmpel mesora. Úniko preokupashon ku mi a haña awe nochi akinanan pa ku bosan ta kuminsá ku laga fèkò laga spònser pa bosan. Danki i un felis anochi un bia mas mi ruman Ike. Mi ta kere. Un bia mas mi ke bisa tur hende bini e anochi final na Blauw ku hel anto ku e bandera di Kòrsou. Biba nos Kòrsou! Aiki bo no bai ainda. Mi kier a yama representante di Orco Bank bini dilanti. Representante di Orco Bank. Ay cobra nan no ta bay cobra bo. Ke men ta cos bon so bo pon. Ay ke no esta. Mi ta sumamente contento cu e oportunidad aki cu como Orco Bank nos tin mag di presenta bo algo chikito como cu Tumba ta dedica na bo. Mi ke men Ba si hopi pa tumba. Mi mes a mak bo mei personal den tumba. Anto mi ta kere ku sigur sigur e honor aki ta algu ku bo meresé. I di parti di Orco Bank nos tin un kariño chikitu pa bo. Anto ku nos ta prepará pa dia 30 di yanüari nos ban den gol. Ok, mi ke pidi mi koleganan pasa dilanti. Aik tambe pasa dilanti. Aiki pasa un stap dilanti. Susan tambe. Susan tambe pasa dilanti. Ja, ja, ja. Di parti di Orco Bank. Di parti di Orco Bank, Vanessa, mee, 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 Vanessa. Nos ta obsequia Ike un check, ja, un, un montante di 2005 caminda cu e por prepara su mes pa den gol. Danki naturalmente. Aiki, sí. Ok. Ora ku nos ta inmortalisá e momento, pero pa nos sigui tambe naturalmente ku e parti di nos anochi. Ay, kiko esei bo por kumpra mas hopi bala pa bo tira den Festival Center, eh? Eh, gol, bala ta bai. Ok, danki. Sí, bo kier a bisa algu? Shonan, um, ele ta banda mi aki. Ele ta mi sister di mas di 40 y hopi aña. Mardugá, nos dos ta bel otro. Ambo, ay ki yu, ta tal palabra, kiko, kiko, ti, ta, ta, ta. Ambo, mehinta ta abri nos. Un historia di ami ku Elia, nos a bai ABC, Festival di Tumba ABC. Kòrsou a bai ku seis tumba, Boneiru ku seis tumba i Aruba ku seis tumba. Anyway, tumba bai, tumba bai, tumba bai, tumba bai. Despues na final, mi ta mira defuntu Toro Colina bin duru duru bai konvoi. Mi di, bon, ke a pasa Toro anto? Anyway, MC a bin, mi ta skucha, number seis, Kòrsou, Gilbert Doran, number sinku, Kòrsou, Harry Zimmerman, number kuater, Kòrsou, Sethny Isidora. Anto tur es tin e trasnan palabranan na Aruba, no? Number tres, Kòrsou, Ike Jesurun. E promé bòter di Heineken a bin blash. Promé finalista, Jersey Senia Kòrsou. Mas hende dash, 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 dash. I reina di tumba, Elia Isenia. Einan nan a Yobe nos ku bòter di Heineken. Awor E tumba ta bòter ta kai awor Elia ketu bai ta manda sunchi. Anyway, Elia ta parti sunchi, bòternan ta pas'é. M'a bai patras, mi di kuné, Muhé, ban pa djaki. Tur esten ku mi ta bai kuné, el ta asina aki. Bonochi. Aiki no bai, no bai. Para, para nos un rato, nos kere yama representante di Wind Greek Carnaval Casino um, pa bini dilanti. Sí. Nan tin un regalito pa bo, Aiki. Nos kier a ofrece Ike pa di prome, pabien, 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 paso nos a puntra Gino, Gino, ken? Nada. Gino, hende homber of hende muhe? Te ora ei Gino a bisa nos no ta hende homber. Ke mene e ora ei den e kahita nos a pone algo special pa e hende homber, anto mi ta kere ratu ratu ora ku bo ku Elia ta yama otro pa kòmbersá, ta bon pa dal un beter tambe. Nos ta bai regalá bo un di nos jug chikitunan ku algu pa refreská, anto pa bo mesa laga e fantasianan sigui traha, anto di mes bo ta sigui us'el pa temporada di Blue Wave. Un danki naturalmente na nos hendenan di Wind Greek Carnaval Casino. Nos kere yama nos kolega Hunnely pa bini dilanti tin e ta bai splika naturalmente pa loke ta nos esenario. Hunnely. Yes. Si, m'a kambia mai ku ratu, ya mi por papia un tiki mas fásil. Mi ta bai mustra algun aspekto di nos esenario pa aña 2026 akinana. Mi ta bai tene kòrtiku mirando ku e anochi bai hopi largu. Meresidamente si, mi ke men di Un baluarte, un dje tumberonan grandi di nos di Kòrsou. Aki nan bo ta bai mira un parti di e esenario, aki nan nos a zoom in. E aña aki nos ta bai dim e lusnan riba e esenario djis un tiki mas, pasobra e esenario ta asina tantu lusá ku e parti di e lusnan ku ta krea efekto, lusnan di koló, etsetera, no ta saliendo optimalmente manera nos ke ora bo mira e diferente grabashonnan i tambe ora bo ta den Festival Center. Dus nos ta ban dim e lusnan djis un tiki asina aki. Esei no ta nifiká ku bo no ta bai mira e músikonan, sigur lo bo mira nan, pero nos ta djis purba na trese un tiki mas fer den e festival. E manera kon e diferente músikonan ta bai posishoná e aña aki ta nèt kambia un poko. Bo ta bai mira ku akinan tin e sekshon di melodia, tur loke ta bas, piano, keyboard, etsetera ta para huntu den un sekshon. Patras di E koristanan ta e parti sekshon di ritmo. Nan tur lo ubiká nan mes patras einanan. Na bo man rèks bo ta mira, pa bosnan links, bo ta mira e ora ei e sekshon di blazersnan, e supladónan, tambe ta para huntu ku otro riba un plato. Normalmente ta patras aki bo ta haña nan tur pará riba un liña, pero ora ki nos a kambia esaki, e koristanan, boso a kustumbrá di mira nan semper pará te dilanti huntu ku e kantante. Awor aki nos a hala nan djis un tiki patras, di moda ku e kantante tin ful e parti dilanti pa e por perform huntu ku su diferente bailarin òf bailarinanan. Ok, nos a sigui Benesk? Zoom in un tiki? Juist. Ok, dus e kantante lo haña ful e plato dilanti liber pa e por interpretá su tumba, anto naturalmente esnan bani dje, su bailarina, su Hendenan ku e ta dunando show kuné, tur tin henter espasio riba esenario pa nan por usa, ya e totalidat ta mustra mas nèchi i e ta keda un show muchu mas bunita. Loke tambe nos a hasi e aña aki, nos a amplia e pasarela. E pasarela ta keda sinku meter largu si, loke ke ta kaba, pero el a bira un tiki mas hanchu. E ta wor tres meter hanchu. Pues ora e kantante ta riba dje, E lo por para un tiki mas fásil ku su bailarina òf ku esnan ku ta bezig ta hasi show kuné, e por para muchu mas fásil riba dje. Nos ta ban p'e next. I nos ta klik un bes mas. I esaki lo bira e esenario e aña aki 2026 pa ku tumba kaminda bo ta bay haña e esenario den forma di un trapezium manera bo sa acostumbrá kuné aña pasá kaba. Dus e ta subi manera un trapi. Anto bo ta bay haña un banner grandi asina aki kaminda bo ta mira kara di Ike Jesurun, e persona ku nos ta dediká Tumba 2026 na dje. E screennan na banda tambe lo bira djis un tiki mas grandi, anto yes, akinan bo ta haña un siguiente angulo di e stage. Trouwens ta bon pa mi bisa den e impresion ku boso a haña promé, e video promé, e loke ku boso a mira den e scenario no ta e loke tabata cuadra, ta esaki ta esun ku bo ta bai mira souiso For di 26 di yanüari den Festival Center. E ángulo akinanan ta e ángulo kaminda ku si bo ta pará den sekshon A, bo ta bai mira dje ángulo aki, anto lo bo ta bai ta riba un plató un tiki mas altu. Nos tur a kustumbrá sekshon A tabata normal mesun piso ku general, nèt di nèt patras eigenlijk di red carpet, pero e aña aki e ta bai ta na man links i no man rèks. Man liks di e senario, e ta bai ta riba un plateau un tiki mas altu. Esei ta djis pa nos hendenan sinti nan un tiki mas spesial i tambe tin un mihó view. Bon, esaki ta e esenario ku nos tin e aña aki pa ku Tumba 2026. Thank you. Rignald? Henry, danki, naturalmente, pa e splikashon. Nos kier a habri mesora e oportunidat pa nos koleganan di prensa si tin pregunta. Tin pregunta di parti di prensa? Uno, tur hende ta kontentu, tur hende haña sufisiente informashon? Ablief? No, ok. No tin pregunta. Mi ta mira nun man ta bai laira nada. Prensa ta contento cu e informacion. E ora mi kier a pidi bosnan pone bosa mannan hunto. Ban ricibié cu un fuerte, fuerte aplauso Reina di Tumba 20 25 hunto cu nos riba e anochi aki. E aña aki te mucha na blanco cu berde ta. Te mucha na el. Jeff Dani. E hel un te. Ah, e hel te toch. Joden de. Ma mire pa atrás ya mi ta e hel te. Nos ta kla? Yes. Yes. Yes? Dal bai. Un bia definitivamente bo ta biba. Nos ke pa nos Reina di Tumba den momentonan aki dirigi algun palabra na bosonan. Yes. Feliz feliz anochi na tur aki presente, na Minister cu a caba di bay, na organisacion di AMAC, na nos prensa, na tur cu ta bezig ta wak awor aki. Mi ke tenele hopi cortico, pero e unico palabra cu mi tin pa bisa awenochi ta Danki. Hopi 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 danki di kurason pa e sosten, pa e apoyo, pa a karga mi henter e aña, pasobra e aña no tabata di mi so, e tabata di boso tambe. Mi mensahe final ta, ban disfruta di e karnaval binti 26 aki, anto no mir'ele so ku nos ta bai disfruta di nos festival di tumba. Ban mir'ele ku nos ta ban disfruta den union, huntu, positivismo, pasobra esei pa ami ta hopi importante. I promé ku mi finalisá, mi ke yama pabien na mener Aiki Esorun ku e aña aki e tumba wòrdu dediká na dje, i mi ke bis'ele ku ami ta kere hopi den energia, anto tur kos ta pasa na momentu ku e tin ku pasa. Pabien. Danki na Mama Elia ku a kompañá mi henter e aña aki. Nos a tin algun kombersashonnan. Mi a mene masha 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 great mes. Un bia mas, danki di kurason na tur ku a kontribuí na e aña binti 25 di mi. Hopi danki. Danki na abo nos Reina di Tumba ku naturalmente a bisti e korona. I kere mi, tiende no ta kere, pero el a pone e stempel e aña, na komienso di aña pasá, ku nos ta bai selebrá. I promé ku aña kaba en bèrdat nos a selebrá ku Kòrsou ta partisipá den Mundial di Futbòl. Ke men for di komienso di aña den Festival di Tumba el a pone tono ku Kòrsou ta selebrá. Nos kier a yama un i tur na nòmber di Amak, na nòmber di tur nos branding partnernan, hopi danki di tabata huntu ku nos riba e anochi aki. Ban selebrá Festival di Tumba 2026. Festival di Tumba no ta di Manfred Fecco Gomez, e no ta di direktiva di Amak, e no ta di e tim di tumba di pa loke ta Festival di Tumba, e no ta di e bosero, e ta di pueblo di Kòrsou. Kada un di nos Festival di Tumba ta pertenesé na dje. Pues, hamas i nunka bo por kibra bo mes. Ban uni i ban sigui engrandesé e gran festival di tumba. Danki un bia mas, felis anochi, te un próksimo okashon. Wow! 2026 pa mi ta un kos grandísimo, bo sa. Ora mi a haña e telefòn anto ku nan di ku mi ai ki e aña aki ta wòrdu dediká, bo sa, na bo. E e es ta un alegria. Bo sa, bo ta mira bo historia bai atras, aña setentanan, aña ochenta, aña noventa, aña, bo sa, bin ariba, bo ta bisa amo e sacrificio, e amor ku bo a hinka pa e festival aki, e no a bai por nada. Tumba ta zona, cuero ta ronca, carnaval ta bini. Ora ke pasa muchanan, corda bo bati man. E honor di mas dushi, dia ku nan saka mi ku gol tabata e aña di mundial, 96. Anto e homenahe aki el a bini 2026. Scucha publico!